mang si ble. Ha? Boko, boko. O. Babu, o rang bai ta bu ano kampli kwtal rok bag kwtal rok pai si ta. Hao, babu, pailai no chwng. Hai, bwrwi rang malai kha ja bo. Hindi baba, hindi. Bumi gasini, hindi. Hei, tamani rang khososa? Boron rang dara. Aban rang sironi. Ang stono. Ang kalaijak se blasa dara amo. Boroni kalaijak? Mole ni rang ya ta. Uni rang khose da. Abang stono. Ang hao kalaijak se. Ang sing mama se bla hao kalaijak mama se ble. Turi, turi. Turi abani rang se. Borok amo. Hai, borok no sinai blasa. Aya, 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 aya. Aya. Arang sabo. Hala. Sigi tup jakhana bla tabu. Borok bai go hai kichu khuluk bla. Babu, o rang bai kamchwlwi kwtal rok, pen kwtal rok paina hwn tongo, ma pai glak kha bla. Ha, yang sa norok tini. O sir, eko cheraino borti khainani phaimani se. Cheraino borti khainani? Ni sir. Amo school se bondo khai paikha. Khana kagoj rok twi phailai sidi. O sir, hingke tam tam kagoj nangno? Aadhaar card twi phaidi, ration card twi phaidi, birth certificate twi phaidi, khana. Bini ba, ang birth certificate kwrwi kho bwle sir, Aadhaar card hima rok. Hwnkhe bahai khe borti wngna sa? Amo sir ang lak diba sir. Tabono ration card twi phaigadi ang nai nai no. Do. Salai sidi, khana phailai di. Baba, a ration card to chini nok kus kwrwi. Ani na amano ora samo. Ang thangse mana harnai sika. No tong suri do. Ang aini nama ayang thangwi amna hare phain. Kolom thangka. Nwng hwnkha hwnkhe, haikhe mang laisu laisu ui tong tong sidi. Rang puisa khe biko sa nini, rang puisa mas mas ang no kok chala chalok ya. Tamo no tong thok simi tong tong. Nono ang rang puisa chalok ya diba? Mihi. Nono aswk o rang chong chen dok, rang chong ma thiyarok rima khe sabri sa. Abo ang mang rang na ha. Hingke tei bumtwi tei bumtwi nai tong bai rinai ta. O aphurani buma. Thangnai khe sabjani ring tongkha baire. Sob ring bo khnai bwle. O aphurani buma. Tamo, takhano phaidong oro. Nwng bagwi pailaijak bwlasa. Mwkhang naina sele uni se. Jang bai jang phaimani hai hai phaio gede khiring khiring. Siko maya. Ration card nahana hin phaimani se. Ration card kisa rok bugadi. A cheraino school borti khainani. Ration card, nwng tabuk da cheraino school borti khaina muitu manja. Ang mairok sogo nang sarigo. Ration card malangya. Rohamaya ration card ang. Bisbang tongdi. Ang xerox phano khai rikhaino. Rohor di kisa. Rohamaya ma khaina da? Hinkhe ang bagwi cheraino school borti khaina ba. Ang ration card ang kwrwi hwnkhe borti narwkya bwle. Nwng tamo bujiya wng ba? Nwng cheraino borti rwna khai tong na khe tongo ba ang saimaya. Nwng jesa phano khai di. Mwkhang bihiya karo takhum paidaro. Tong naina muchungya ni hai phaimala hai hai thar phaio lachiya bihiya kai mwkhang. Do roho de. Aphurani buma. Ang xerox phano khlai ri pheno. Do. Rohamaya ma khne da. No oro xerox kharin tlang ri phe tongo ni. Nini mwkhang naina muchung muchungya. Ang nokhoro taka phadi. 500 taka phadi. Mwkhang naina muchungya. Uff. Ok chui ba mani. Ang bwsani bai phano se bo maya nangya. Ba, ang bwtwi jat bumo. Tak bahai khe borti khainai. Nini ha chwla. Takhna phai phai ha. Are, tini sas phai bla agi phaiya ble. Takhna phai hino. Ration card sanna phaio. Tam bo ration card sanani tei jora kwrwi kha bini. Cherai school bhorti khaina po. Hwnkhe bokhe pore tongna ba. Nwng khai tangwi bono ration card ri rohoya ba? Ang bono ration card tangwi rohorna sa. Bana ration card tlang thangkha hwnkhe olo riphaiya tongkhai. Nwng soi mote rang ro riphaiya ang maro susa na nangya. Nono khe bang rohoya de tongba? Buko sa kas kaya bwla sa. Ani bo duita nukhung lai nukhung bo ma choli hwnkhe nono bo rohoi tong bwle kisa kisa ang je chamani no nono bo rohoi tongna bwle. Hwnkhe ang bo nono aswk chana chwlano kagwi oro saichung tong tong phaikha na bwla sa. Hwnkhe ang khe chana nangya ani bai khe uansukya nwng. Hai hino bujiya ang nono rohoi tongna bwle. Tamo bo aswk khe bujiya ang ba. Nwng khai masa twtwi nini school o nwng koi cheraino bhorti khe rimaya diba? Tamo ani school bo ang bono pori tongna sa. Obo nini bwsano bwle, obo nwng bai mano bwle, obo to se siya phano ang to si bwle. Buji siya phano. Bang aswk kwchalo bahai khe ani school o twlangwi pori tongna ba. Para bini nok gana no school tong twtwi. Nwng aswk khe hai khe kok ta sadi. Nwng bwkha sitra se bwle. Bahai khe se nwng ani bwsa hwnwi sai tongkha ba bo? Ha? Oro kunu bumung swijak tong ba bo ani bwsa hwnwi? Nwng ang bai tongnani swkang nini bwsai bai bo tongkhna ble? Do tabuk se nwng nini bwsaino kagwi phaio, oro saichung tong phaio. Oboni swkang khe? Haini ang nono bithi chari, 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 chari hini bithi rok paini phaikha na ble? Ha? Ang nono se hamjago, ang nini bwsano da hamjak ba? Tamo nwng habo hai khe ajai re nang nuya kok sai tong? Tamo bujiya sa se. Ba, aja se naisa naisa. Sompra suka. Miya koito thangmani. Aisuk bwsa school thangmani. Ta sokpai, ta koito baji? 3ta baji tongo. Bor tongsa nang miya. Hopung sapung na nong class oli. Horo bai samno class khaisa abo. Nwng khai bahai bujiya sujiya kok sai tong pha. Tam bujiya kha. Yarni nogo sible jur khai tlang thangsa hwnkhe ba aro tong tong khe ta. Yarni nok mama, yarni nok mama, horo bahai no nogo thuya, baire baire thuo kolomo hwnwi bwswk buphang khagani ha. Baire rogo bwchaui hordi borogo naikha hwnkhe bo baire no se nukya. Nogo kolomo tungphla hwnkhe ba phataro thuna hwnwi ongkhor thang ta, tamo khe ba waisa waisa khe ba rabar bagan rogo haino mwktwi thangya khe ba haino kwkhai tong ta. Nobar chai tong ta. Belai khe laikha nwng. Tamo kha ba tabuk, nogo thuya khe tamo. Kwchari ho, phungo no nang miya tam kwchari ho. Tini sari tungwan ta. Tam tini sari go. Nogole kun phano kwrwi. Phaidi kisa hati khai tongri do, hwnwi sajak o ma. Wai klai hin thangma jok hoko tongo. Aboni chwla. Ba, tini khati khai chari khai khamle nono. Tu bana. Phone khaima khe tang phone rok switch off sa bo. Battery si kwrwi khe charger tlang thangjak liya. He he he, charger tlang thangjak liya. Wngkha. Wngkha. Nwng khai jol jol kisa ani gamsa bor thangkha. Tu gana. Asle mani. Kaisa nono hai khe nokhor nai gri nok. Sai mano. O chwlani ri kaisa ang suna sile ka tagle. Sui bole chumtiya, pano payo, runo rungo ri mamang burung burung yang yang thana khe pa, sikla rok se pailiya. Sen mamang borok borok phuljak nok nuk siring sari ui. Baksa baksa le, ri le bachi ko, mai si mwsaya rok. Bajoi. Jakob se phai khna bole. Oi! Chwng chumya khai tang hai se pairung hino. Mo buyan bagwi rok hwnma chao. Oh, phaikha no. O basi bol phejolong himani biyang digi amo. Chini o bagano no rubber phangnwi thwi tongkha, abono philir di. Kha ka basi. O Jakob tongra di. O nini darani genji chisa chumjak ya hai khiklai tongdi rwbai obo tlang chumui de hi. Kaham chiko ri mang paio nini dara se bole chumtiya. Au do basi. Au au twi rok ang hai nang phaji do. Do do. Koinene kok le khwnao haiba kok norya. Samung tangma rok bo khok hui kwrwi. Bihik bo bahai khe bono khibi kwlang thangkha sido. Sakmang swnamo, sakmang swnamo. Nijini bwsani chaya chukya khe nas naiyo. Kheto kwthasa bo kwrwi, bolmang philwi chajaknai. Naikhe bo khairokma singcha. Tabuk bihik tongwi se bihik kwrwi khe tongnai la. Bwsa bo logi gwnang, yabeng yabeng. Hai, tamo bo ani genji haisa. Omo tamo ani genji nung na. Ei, tongra la. Tongra dei. O tam dara. Nwng le ani genji se khogwi chum khna. Ang set kaisa genji paimani naila. Nwng ani genji khogwi chum kha ta na? O dara bachwi siri ble. Borok nini bachwi nono genji ri tongna sa? Ang bachwi no rio swkango. Nwng phadil kok ta sala. Nini bachwi nono chini bagan ni muya khogwi phai manse chajak re nono genji bak tongnai hai da. Nwng bai khe phadil kok ta sala. O dara, ang bachwi no rijak ba o. Ang khai nutuk rutugwi manya, khatola naitukha, alang bising naitukha, rutugwi manya chumnani bagwi nwng khe ani genji se khogwi chum tongo. Nwng bachwi bachwi hinwi dus tai bade phadil kok ta sale, nini sikok tongma ang sai mano. Tam chuk khe to khuluk de. Khuluk de. Khuluk de, khuluk de. Khuluk de. Khuluk de. Bihik khe bo bagwi rio. Tei bwsai khe bano sikok se swnam. O kwpalni kok no sana kwrwi. Ano tamo swk boba, hasuk chajakya bo wngkha sido. Ang bini kunu khaima kwrwi bwle hamya o. Ei Malika, Malika, yang phaikha de. Ei tamo, tam bumkho. Amma, bumkho ma chajakya. Ei genji nwng samno roha. No bor mam saokha sa bo. Obo boro sogwi nwng sadi tabuk, samno rohor sadi. Hai, ang bobo Jacob no se bak khoble. Tangwi nwng Jacob no genji ma rohornai, ang genji tangwi rohorna nang? Nini risi burung burung hwnkhe ba nini slai se nini risi ligwi tongkha nogo jaga kwrwi khe bini kwswk kwrwi ya bazaro bo obo bolongo bo obo hwnkhe kangsa bagwi khe tamo kha ba. Tamni bagwi nwng bono aswk maya nangjak hai no? Ha? Tamni bagwi le nwng aswk Jacob no aswk maya nangjak kha obo sakra de. Are khairok ma jak kangsa kangsa. Tamo khairok kha bo bono nwng aswk tamni khairok nang kha ba? Ha? Bwsai no se, bwsai ni manwi khwnwi se tongwi rok tao khe tong kwrwi charinai kharinai amtwi sing tong sibele nwng bo? Tam hma kok nini obo, tam hma kok. Tam hma kok. Tam gele nwng aswk bono khairok no nang kha ba? Nini bo khe bo tam jani bo bokhorok aswk nosto wngkha sai si mani. Tam nosto wngya tongsa nwng bono tang aswk maya khaina na? Are nini nogo mang sal bai kam tang tong phai wngkha ba. Abo ba. Kwrwi bini le kwrwi ja chumjaknai khe rohor kangsa rohor tang kha ba. Amo kwtal phai ya ble nini chamsonwi kwchamsonwi khoja ja ble. Ani chamsonwi phano kwlai tong tung bo urisa phano tong tung kwpla phano tong sinjo warjak phano tong tung nwng rohorno kok ya. Hi nwng Jacob no tam wngjak sara na. Nwng tangwi se bono maya nangjak sagra de. Tam maya nangya tongo sa. Agi cherai simi sibo ba. Oh. Bihik kwrwi bwla nwng thana muchung kha ta na. Oi, wa thajaknai sa. Nwng bo bai ano risi twi tong. Olokhi. Nwng tamni bagwi aswk. Are chup. Nwng mane pere pere sai tong. Are, bo se bisi lai tong sa. Cherai phangsi nono dara ano basi ringwi manwi tongo hwnkhe ano nijini buphai hwnwi se bono nijini mokol bai buphai hwnwi se manwi tongo. Nwng da bono risi twi tong ang bai. Hwnkhe nwng tamni bagwi aswk bono maya nangkha no, o bol philnai rokno? Ha? Bol phil chanai rokno nwng aswk tamswk maya nangkha no? Kwrwi borokno maya nangya kha, gwnang rokno maya nangma sa. Amma, nini raida ang sai manjak se, bihik kwrwi bwla. Thangwi tongna muchungo ta, thang tongwi de, tam chanai, bol phil chalai de. Ang ta choli de. Mora nangnai sale, mora nangnai sa, o khebo tam kha sa. Nono ang wachi noksi bothoma khosa je phati sari rwna kha bokhorogo mang naiwi. O khebo nini tail no ang bohut nai tong kho do. Nogo bo phaiya, salni saltham kwmai tongwi nai, biyang biyang kwmai tongwi nai. Horo bo kolom phu, bisna thuya. Nono ang ei khebe nela naiya no. Ang bai bo jai khe kok saya, sal phai khe muti songkhe bo thokya, muti songkhe bo som nangya. Nini tongmung ang nai si tong kho, khebe nono ang thik khe jaga romani tong kho do. Agile skirt rok phano kisa misa thumwi rio. Daga amo rok thumliya. Tamo walaiya mangse logi san tong sibili bo bo. Nwng khai tei bwswk khe khujak khujagwi buini kotor tonwi khogwi malaijaknai bolong bolong bagan bagan. Twi khe twi sini nogo ano. Nwng ano saichung nogo tonwi aro nogo bo khoroso yang bo khoroso hwnkhe bo ek logi tong thangkhe khoroso kom wngya diba. Nwng masa se khai tongo tamo se kirijak hino. Beton manna bwla? Tei kisa bwkha logwi nasinggra di. Twlangnai ble, tamo kha ba nwng? Tamo se doijo kwrwi. Thampui yong kha warjagwi mung mwchangjak samo khai. Tei tang khaina sa, tak to chwng buini bwskango khola mela to malai maya kho ble. Tei bwswk bwkha longna sa lok kha ble. Bwswk balok khnai ta ani chwla kak phaimani, nwng tak bo twlang maya, ati khe da hamjak. Hwngbo se bus kaisa ekdom bus kwrwi borok. Tamo se bujiya ba nwng? Nwng se kamai khayo hwnkhe, nwng se master khai tong, tei sabno naising tong nwng. Tei saboni permission nang. Ayang nogo bo kisa thiti kai kisa bujogwi nangan ble. Nini bwrwi ni kirijak? Hai. Tamo kirina tamo kiriya hai pan ta. Nini amo kirimani ta. Nwng amo kiri kiri hamjakma se kwlai belasa. Tei kisa bwkha logra di. Akon ang kaisa bihik gwnang, tei kaisa buini bihik no phat chana hana khe wansuk babi no mana hanai ble. Ang khe bahai nono bisas khaiya ang wansugwi nang chwla no kak phai na ble. Nwng khe tabuk tamo abo twlang mayang tongsa. Ang nono magana khaiya, hai se nini chwlano kak phaikha chakha. Nwng aro bol phili tang khaina na, bol phili bol rujalai muya, muya phal phalai. Ang bai phaiwi nwng ang bai tongwi tabuk rangchak risa kisa le kan mankha. Hai ri kaham kisa le chum mankha. Sabo ri khamu, ano sainai rok khe rignai kwpla. Blouse kisik se ma chum khamu bwlasa na. Bo abo khe khasi thiya. Thik khe bwkha ri tong kha khe ang tam nono bwthanai borok diba? Oi, o bahan bwrwi se script tongna bai khak di. Dati, dati. O bwrwi no. Sabsi da ginta bon tini script thunani. Mes thum pai kable boba. Nang kata nang bagano mane ring bano. Ahare, bon tini sabo phayan hini wansuk ba. Haini ang non tini bagano. Kwchang kwchang malai ni thung ta. Abono. Tak thang khainai. Miyang te khana tabu. Oh, yang se phai tung. Phai di. Yang se phai di, yang ho. Yang phai di. Oh, dara. Dara. Sabo. Hapai dei. Abo dara no. Dara khai borok thangna base. Ho, nini dara de, school thango. Ang tabuk leng beleng sa rabar script thumui phai, mai mi songje ani songna nai tongo. Ta kam da na? School thango. Bo bai school thangya se balok kahim bole. Office o bini sokas kagoj sok paijak, beton le mano maya, sai se manliya. Tamo? Sukos kagoj phaio? Au. Bo bai school thaya rok wng rwngya bole daily se school thango. School o samung kwbangma tongo hwnwi se nogo rogo jora jora phaiya, bini dol rok no thwi rogo phai bwlasa. Tam hwnma ko? Jora jora khe phungni mai rok se chalangya thango. Bo school thango, bo school thang bini tei sukos kagoj phaisa, bini school ni committee rok se report rio. Beton se manglak bo ta to maso. O wathajaknai sa, bo school thaya khe borok kwchak kwchak tongwi sa abo. Bo bai school thana hinwi se daily aswk bwsa bwsai sajwk sajwkwi nokhor thang bwlasa. Hinkhe bus ang thanga do. Dara no sari office o thangwi sukos kagoj nadi hinwi himkha ang. Au. Bo school thaya khe borok thang thang tongwi. School thana hinle daily nokhor nokhor thang bwla. Borok kwchak kwchak tongwi. Nogo se phaiya na bwle. Kam bango school o kam jamila jamila hinwi. Tamo hwnma kok laisa. Bono ang khebo thik khe kaisa muino ma nai sinai. Oi, bwthagra. Tamo khainani? Do ano bo cycle karina ba, ang bo cycle karna muchungo. Ati school poriya rok no sing ati cycle rok kariya. Bo poriya, school ma poriya, buma bupha bo kwrwi jat. Nile ma bo kwrwi, cycle ma kaya. Nwng hwnkhe ang kori bwthai chai thwi thang mo. He da? Aw. Ang le ma bo kwrwi. Cycle bo ma kaya, ma poriya. Ang kori bwthai chai thwi thang sinai. Ayang. Ayang. Tamo? Dara pharai le korbi bwthai chawi lengwi tongkha. Ha? Boro bo? O rabar bagan tola o. Boro, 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 boro. O babu, o. Tamung tong rwngkha. Babu, babu, baba, o babu. Baba, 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 bwsadi, baba. Tak bahai khe tlang sinani bono. Yong nini thela gari tong bala, bo iti tlang thai. Aw, to yong tong suri do, nang ang thela twi phekana. Ani kwpal bo tamjak bini man kala lagi. Bwsa masa tongma bo tabuk atwi se wngkha. O baba, ano bai khe nwng atwi rok wngtong to.